Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā girimānando ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante girimānando ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā girimānando tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Sace kho tvaṃ ānanda girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā dasasaññā bhāseyyāsi. Ñāṇaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippassambheyya. Katamē dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Iti imesu pañcupādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpaṃ anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Katamā cānanda asubhasaññā? Idānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tvacapariyantaṃ suraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ mattaluṅgaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhikkati. Bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahuādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ: cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo sīsarogo kaṇṇarogo mukharogo dantarogo khāso sāso pināso daho jaro kuñjirogo muñjāpakannikā sulā visucikā kuṭṭhaṃ gaṇḍā kilāso soso appamādo daṇḍu kaṇḍu kañju rakatā vitakkitā lohitapittaṃ madhumeho aṇḍā piḷakā bhagaṇḍarā pittasamuttānā ābādhā semmasamuttānā ābādhā vātasamuttānā ābādhā sannipātikā ābādhā utukariṇāmajā ābādhā visamaparihārajā ābādhā oppakkamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇhaṃ jiġhañjā pipāsā ucchāro passāvoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda ādīnavasaññā. Katamā cānanda pahānasaññā? Idānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti bhaṇti karoti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vyāpādavitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti bhaṇti karoti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādivāseti pajahati vinodeti bhaṇti karoti anabhāvaṃ bhāvaṃ gameti. Uppannuppanne pāpake akusale dhamme nādivāseti pajahati vinodeti byantikaroti anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatā nanda pahānasaññā. Katamā cā nanda virāgasaññā? Yadā nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅsikkhati: Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ, yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaṅgo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda virāgasaññā. Katamā cā nanda nirodhasaññā? Yadā nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅsikkhati: Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ, yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaṅgo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatā nanda nirodhasaññā. Katamā cā nanda sabbaloke anabhiratasaññā? Yadā nanda bhikkhu ye loke upāyupādānā cetaso adhiṭṭhānā abhinivesa anusayā, te pajahantā viramati na upādiyanto, ayaṃ vuccatā nanda sabbaloke anabhiratasaññā. Katamā cā nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā? Yadā nanda bhikkhu sabbasaṅkhāresi atthi atiharāyāti jiguccati, ayaṃ vuccatā nanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Katamā cā nanda ānāpānasati? Yadā nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati, pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā, so sato va assa sati, sato va passa sati, dīghaṃ vā assa santo, dīghaṃ assa sāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passa santo, dīghaṃ passa sāmīti pajānāti, rassaṃ vā assa santo, rassaṃ assa sāmīti pajānāti, rassaṃ vā passa santo, rassaṃ passa sāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakā kāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passaṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati. Abhippamādayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Abhippamādayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī assasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī assasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissaggānupassī assasissāmīti sikkhati. Paṭinissaggānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccati Ānanda ānāpānasati. Saceko tvaṃ Ānanda girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā imā dasa saññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno imā dasa saññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipassandeyyāti. Atha kho āyasmā Ānando bhagavato santike imā dasasaññā uggahetvā, yenāyasmā Girimānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmanto Girimānandassa imā dasasaññā abhāsi. Atha kho āyasmato Girimānandassa imā dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭipajjammi. Yadidaṃ hicāyasmā Girimānando